Nereye armas? Ben jagamasuga seda osa transformatsioonist, kus tekib see seis, et ei saa aru, mida sa saad süüa, kui palju sa saad süüa või kui vähe sa saad süüa või keha reageerib nii palju teistmoodi kõigele. Esiteks toiduvalik on, eks ju, totaalselt nagu muutunud. Ja isegi kui vahepeal tekivad mingisugused isud vana asjade järgi, mis ennem olid nagu tavalised toidu, noh, ütleme näiteks kanatiivad, ei saa üldse süüa enam, ei lähe alla, ei lõhn, ei välimus, ei mitte midagi. Aga samamoodi viimasel ajal mulle tundub, et hästi kerget, no nii kerget, et nii kui ma saan midagi natukene rohkem, läheb paar ampsu juurde ja mul on selline tunne, et ma hakkan lõhki minema, et ma ei mahu enda sisse ära, et see on nagu füüsiliselt kuidagi nii see tundlikkus toidu suhtes järsult nii palju muutunud ja kasvanud, et mul on raskusi hakkama saamisega, mida ja millal süüa. Õhtuti ma olen harjunud puuvilju sööma. See kogus on vähenenud. Peaaegu poole võrra. Sest vahepeal ma sõin 2 appelsini, 2 õuna, 2 pirni. Nüüd on 1-1-1. Ja kuskilt jah maalt käib selline klõps nagu ette, nagu pannakse pood kinni, rohkem sisse ei mahu ja kõik. Ja siis on isegi jah tõesti kohe kehal on nagu ta halvab ära või kuidas ma ütlen, ta ei ole nii nagu ennem oli lihtsalt, et raske oli või siukene ägisema oppis teistmoodi tunne on. Nii et ta sunnib mind kohe aktiivselt tegelema, aitama ennast, et saada ära see tunne. Ehk siis, mis ma teen? Ma jälle, Milotšt. Hingan, ikka hingan. Ja räägin, hingan ja räägin. Töötan energiaga, lahustan, aitan rakke. Ja leevendan olukorda. Ja ta läheb väga kergelt üle. Joonud olen ma viimasel ajal ainult vett, isegi ühtegi teed pole teinud, äkki taimeteed tegin ka mingi kuu aega tagasi. Hommiku kohvi on endine. Ja naudinguga kohe tõeliselt. Aga tee järgi pole praegu ühegi vastu ühtegi nagu isu olnud, nii et ainult vett, kas tavalist toasooja vett või soojemat. Poeskäigu päevad on kaootilised. Aga ma sõin ühe paprika, ühe kartuli, mõned vahad, rohelised vahad. 2 apelsini, 1 suun, 2 mandarini ja 2 pirni. Ja oma imelist leiba röstisin. Kokku vist oli 3 viilu ja röstitud leib võiga. Ja kummeliteed ja vett jäin. Nii oli. Ja juba hästi tunne ennast. Nüüd juba rahuneb keha maha ja vot sellised muutused on toimunud. Nii et ole enda vastu leebe ja anna järgi oma keha küsimistele. See on mu sõnum, et
kui sa teadvustad, et kõik muutub, energiat muutuvad, vibratsioonid muutuvad, sina muutud, sinu toit muutub, sinu käitumine muutub, kõik muutub.